Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Гьал ахирал соназда республикалда ва гьелда гьоркьоб нилъер районалдаги росдал магӀишаталдехун кьолеб кӀвар къойидаса къойиде цӀикӀкӀунеб бугилан абун кигӀан тӀад чагӀи ахӀданиги, гӀадатиял гӀадамазда, хасго хурухъабазда ва гӀи-боцӀухъабазда, гьеб къад-къоялъ цӀороберал ран ралагьаниги бихьулеб хӀал гьечӀо, киб бакӀалда гьелде кӀвар цӀикӀкӀун кьолеб бугебали. Гьелъги батизе бегьула, ах-хуралъул хӀалтӀи гьабизе, гӀи-боцӀи хьихьизе бокьарал къойидаса къойиде нилъер гьанирги далъулел ругел. МугӀрузда гӀумру гьабулел нилъер умумузе киданиги бигьаяб букӀун батиларо магӀишат гьабизе, хасго кинабниги хӀалтӀи квералъ гьабулеб заманаялъ. Бищунго санагӀаталлъун рукӀарал колхоз-совхозал ругеб заманалдаги ракьалъ тӀалаб гьабулаан гӀемераб захӀматги. ТӀезе кколаан гӀетӀги, рахъулаан кверазда пинкьалги. Лъиениги балъголъи гуро Дагъистаналъул росабалъ гӀадамазул гӀумруги, захӀматги ах-хуралдаги гӀи-боцӀи хьихьиялдаги ракь хӀалтӀизабиялдаги бухьараб букӀин. Амма жакъа къоялда гьеб хӀалтӀи гьабулел ва гьабизе бокьаразул къадар къойидаса къойиде далъун гуронани цӀикӀкӀунеб гьечӀо. ЦӀикӀкӀинебги кинанха, къо бихьичӀого гьелдасаги цӀикӀкӀун гӀарац щолел гӀадамазда гьоркьор, столалда нахъа гӀодор чӀарал гьезда рихьулел ругелгӀан мехалъ. Пал-хӀасил, тӀилилги медалалъулги кӀиго рахъ букӀунилан абухъего, камулел гьечӀо цо-цо гӀадамал умумуз гьабулеб батараб хӀалтӀи рехун течӀого, цӀи-цӀиял къагӀидаби хӀалтӀизарун, жидеего бетӀербахъи гьабизе, ах-хур бекьун, бокь бахъун, гӀи-боцӀи хьихьун магӀишат гьабулел. Гьединазда гьоркьоб рехсезе бегьула БуцӀра росулъа Гъайирбегов Ильясхан ва гьесул гӀумрудул гьудул ГӀалиева Мадинат. Цебе божизе захӀматаб, гьанже хӀакъикъияблъун буго магӀарул росабалъ помидор-огъци парникахъ гӀезаби, ччугӀа хьихьи ва гьеб гуреб цогидабги гӀезаби. Нилъер районалда цебехун дица рехсараб помидор-огъци парникахъ гӀезабулеб магӀишаталъул тӀоцебесеблъун ва жакъа къоялъ гьеб хӀалтӀизабулезда гьоркьоб рехсезе бегьула БуцӀра росулъа Ильясхан. Ильясхан, кин дур ракӀалде ккара гьаб росулъ гьадинаб парник базе? Дун гъоб хӀалтӀиги тун пенсиялда арахъ диц цо хъизаналдагун данде бан букӀана, цо щив вукӀани жо гьабизе бугин нилъецанан. Яхалъе аб хъизаналъ бицана цо гьадинаб парник гьайзе бугили ва чагьада жеги гӀурагӀади гъваги бугил гьадин парник гьалдили цо магӀарухъ лъунищали рихьизе бугили. Гьале БетӀергьанас кумекги гьавун, лъабал-ункъал сон буго уже помидор бижули, магӀарухъги киго гьечӀан лъикӀ помидорги лъунев Гъайирбег, киго гьечӀан лъикӀ ракьги нилъер ани, кин нужвалъи, гьелелъи алъ предложениеги кьун, гьеле пенсиялда арахъ, цо жугьалда вазиланан, гьеледин гьабуру, бачӀара предложение букӀана нижерелъул. Ильясхан, гьабсагӀат халайрахъ бокьар чиясде ккелаха, нужер чабхил нух гӀада хурзал ругин, чӀегӀерал ракь гури. Кин гьени гьедин дуц абухъе лъикӀ бачӀин бачӀун гьеб? ГӀемер хъулухъищ гьайизе кколи, цинги кина къагӀидалъ гьагъалъе хъулухъ гьайизе кколи, кина къагӀидалъ гьагъаб чӀезе кколи, гъолъулги букӀунеб гьатила жинди-жиндир гьабизе кколи тартиб, цоцазда хадуб. Гьеле бокьана дус рагӀизе. Гьанчи гъаб нижец гьадин гьавула. КӀиго-лъабго соналъ толу гьадахун буго гъаб цо гохӀ хьилил, цӀа ккезегӀан. КӀибго-лъабго соналъ тез ккола рак къватӀиб бахъун. Гьанчи хӀайваналги рукӀун хадир, магӀишатги буго. Гьанчи гъолъ цо кӀиго-лъабго соналъ гъаб рак тани, гъолъул цӀа рекӀуну, рохъо гӀадин жулъун гъаб. Гъобу алъи бищун данде кколеб жо. Гъолъ бу гьаб чӀарги ани лъугьинули, оле гъудин перегнойги лъунха, элъ гьабулха, основной хӀалтӀи илъулагун, цӀикӀкӀинизе гелар, дагьизе гелар гъоб. Гьанчи гьеб положениялъ жани бекьулха гъеб. Гьале лъабго-ункъго сон буго Ильясханил ЦӀияб БуцӀра росулъ ракьги босун помидор гӀезабулелдаса. Бигьаяб иш гуро помидор букӀа, огъцер букӀа парникалда гӀезаби. ТӀоцебе абуни, парникалда жаниб чӀезабизе ккола бекьараб помидор-огъцералъул хӀубиялъе данде кколеб хинлъи. КӀиябизе абуни, Гьелъие къойил гӀадин гьабизе ккола лъалъ, рекъон базе ккола рак, ай удобрение, ва гьединго щибаб къойил гьабизе ккола хъулухъги. Асли гьаб хӀалтӀул борч дуде тӀаде кколаха, юхъариги дуде ккола, чӀарадиги дуде тӀаде ккола, лъалъадиги рос гӀемер къое вукӀунарелъул эбги дуде кколеятила. ЗахӀматаб иш чӀужугӀаданалъе жакъа гьаб росулъ, гьаб бакӀалда помидорги гӀезун гьелъие хъулухъ гьайзе. Бигьажуги гьечӀоха эб букӀаниги, гьав росас эб гьайз байбихьарал асахъара дица кумекалъеги рачӀунха дий, нижерго гӀагарлъиялъул ясал рачӀун кумекалъе регӀарщинахъе. Нижеца гьавулха эдинан чӀарадезе чӀарадул, бухъизги бухъула, лъалъади эб хьинац гьавулха, васац гьавул ав хисун, ав рокъо гьечӀеха. Гьанже ав рокъовги ас жинцага гьавула, лъалъадизе гьанидин захӀмат жо гьечӀо, капельное орошение буго. Жиб-жиб кусталда капельное орошениялъа лъалъадизе лъалъадун, кӀудияб бакал жани собирать гьавулцин ниж основной гӀемер цӀикӀкӀарав валдасан, моторалсан кьабулха. Гьединан. Гъоб цӀорорайищ лъимуин кколи, гӀетӀарайищ? Ну, гьале гьадин погодалда гӀемерис нижеца байбихьула радал сахъар лъалъадизе гъоб лъим хинлъизе. Хинлъар лъим лъикӀ букӀун, алъи цӀорораласа гъоб корневой системалъи хин лъим лъикӀ букӀун. Элъ нижеца стараться гьавулха радалго поливать гьайзе, радалго поливать гьурахъ алъул лъикӀ бачӀинги букӀинайищха. Кида лъалъадизе кколи гьаб помидор? Помидор нижес ункъо-щуго къоялда динан цо нухниги лъалъадулха ниж, дин рядад. ТӀасиялъищ лъалъадизе лъикӀавги радалищ? Радал. С утра начинать ккола лъалъадизе и до вечера уже заканчивать ккола. Ну, после полудня уже лъугӀун мукӀин ккола, щайгурелъул ани конденсат чӀол. Гъоб испаряться гьун, конденсат чӀол гъоб бакъвайзе успевать ккола до вечера аб лъалъа махъиялъ. Лъала мугӀзул шартӀазда 60 метр халалъиялъул ва 12 метр гӀеблъиялда 1000-ялдасаги цӀикӀкӀун куст помидоралъул огъцералъул жаниб бугеб парник хӀалтӀизабизе бигьаяб иш гуреблъи. Амма захӀмат бугин абун, киса букӀаниги кумек щвезегӀан гӀодобе квералги риччан чӀолев гӀамал-хасият гьечӀо Ильяс Ханил. Гьесда ракӀалда буго, щиб рес нух батунги, дагьабги цӀикӀкӀун нигӀматал кьолеб хӀалалда магӀарухъ помидор огъцер гӀезабизе. Нилъер щивасе бокьула батӀи-батӀияб жо, цоязе тӀабигӀат, цогидазе тӀагӀамаб квен, лъабабилезе рухӀ чӀаголъаби ва гьедин чан чи ватананиги, щивасе бокьулеб буго батӀи-батӀияб жо. Жакъасеб передачалъул гӀайибияв, БуцӀра росулъа Гъайирбегов Ильяс Ханиб бокьулеб буго помидор огъцер гӀезабизе. Гьесухъе гьеб гӀезабун бажарулебги буго. Ильяс Хан, чан помидоралъул хӀуби чӀара нужеца, гъоркьисаги дуца оле ишаз кӀиго-лъабго сон бугил аб чӀунилан. КигӀан помидор бахъизе кӀоли, чан нухалъ бакӀаризе кӀоли лъагӀалида жани гьаб помидор нужер кӀиязго бокьараз ицани? ЛъагӀали жани гьеб бакӀарулу цо нух, гьеб гьаба чӀун буго исана 1000, 1100 куст. Гьеб жугьалсан цо-цо кисталда где-то приблизительно цо-цо кило гӀадин жо. Щуго кист биччало, 5 кило цо-цо жугьалас. 5 тонна приблизительно. 5-6 тонна гӀодиянси гьеб жо бачӀун. Помидор бачӀун. Помидор. Щиб породалъул помидор чӀолин оцани? Розовый помидор уха. Гъоркьиса Пинк Парадайзилан букӀан, исан Тивайл оруго. Нилъер гьаниб бищун лъикӀ кина помидор хӀалтӀули? Нилъер гьаниб бокьар помидор хӀалтӀула. Гьаб бакъги бугун, хьилги бугун, гьаб бокьар жо хӀалтӀула гьеб. Ну, нижец эхехунги жо гӀагарлъалъе битӀара гъоркьан жого цадин помидор кванайчӀилан. Гьедин тӀагӀамуги помидор лъун нилъер бакъалдаги, главное, алъул тӀагӀам бачӀинаб жо буго бакъ. Бакъуца алъул вкусовое качество, наоборот, добавить гьун гурго, убавить гьула. Гьаб дуего кьун бугеб хурищ, Ильяс Хан, яги дуца арендалъ босараб иш гьаб ракь? Гьаб буго, нижер кьоло по 60 сотыхов. Гьанчи гьеб 60 сотыхалъе дие кьур ракӀал рукӀана. Мисалалъе, бихьулев гьада гьавур хӀалтӀи гӀезегӀан буго. Гьаб хӀалтӀи гьаялъе кумек киса щвара? Нужецаго иш гьавура, яги сахават чагӀазищ кумек гьавура, гӀагарлъиялъищ гьавура, росу жамагӀаталъищ гьавура? Киса сурсаталги росун гьадин кӀудияб, мисалалъе, гьаб бакӀ гьавура? ГӀагарлъиялъги гьавуна бажарар кумек. Ну, основном гӀагарлъи букӀун гьадинан гьавура. Материальное вложение нижер букӀанха гӀемериса, а так гьабул хӀалтӀул кумек гӀагарлъиялъ гьавунха. ГӀолохъайги рачӀунан, гьаб келонку бу, гьаниб тӀасан цӀар келонку бу, силиконовый келонку. 12 гӀелъиги, 60 халалъиги, 120 килограмм ван гьажвал бакӀлъиялда. Гьебият къваригӀуну цо 10-15 чи жиб-жиб точкаялда. Идинги битӀизе кӀвечӀо нижед эб. Да, да. А бехъуларищ? 5 соналъул гарантиял заводал сосар келун ккуаб. 5 соналъул гарантияги юги, цо гӀисикъин жо лъун гурун гьале лъабари сон буго, лъунчӀо илъи пока. Основной цо гьури бу илъи. Цо чагӀаца олохъ цӀорол гьарукӀин кколила, хьалбадасан хинлъикӀараб букӀине, хасало гьури мучалъиги. А дуца щил айла гьабаада? Хасало бажарулищ нуца гӀезун продукция? Хасало газ гьечӀго бажолараб. Алъи изагӀан цӀакъ багӀари къваригӀуна, помидор типолилги жо гьечӀищха, багӀари хинлъи къваригӀун жого, хасало нижехъ бажачӀха, эхехун газалъги жо хинлъизулеб. Исан нижер элъи котельный жо гьайзе, угольный гьайзе ресурсал гӀечӀха нижер элъул ритӀун бицанани. Ну, газ бачӀанани, газетӀе, иншаллагь, хасалги букӀун хӀал гьайз бакьина, ракӀал буха нижер бакьина аха нижер. Нижер желание буха, но возможность гьечӀха нижер идин гьайз. МагӀарухъ гӀумру гьабизе киданиги бигьаяб букӀун батиларо инсанасе, бигьаяб гьечӀо гьеб жакъа къоялъги. Гьабизе росулъ хӀалтӀиги гьечӀонани, къарал фабрикал-заводалги рагьулел гьечӀонани, рукӀарал колхоз-совхозалги кагътида гурони ратулел гьечӀонани, кинха бигьа букӀинеб гӀумру-яшав гьабизе? Росулъ хӀалтӀи гьечӀин, гӀумру гьабизе захӀмат бугилан абун, Гьиласхан цо къоялъ чӀечӀо. Гьес щиб хӀалтӀи гьабунги хӀаракат бахъана хъизан бихьизе, бетӀербахъи гьабизе. Цеве хӀалтӀулев наркоконтролалъуса хӀалхьиялде индал, гӀадада заман биччачӀого, рекӀеца къабул гьабулеб хӀалтӀи гьабизе. Чан нухалъ нужеца гьаб бакӀарулеб бачӀин помидоралъул лъагӀалида жан? ЛъагӀали жан нижеца аб чӀола, где-то или начале весны чӀолха нижеца, начиная конца с марта чӀола, и сентябрь, октябрь щвезан нижер гуркъу хӀалтӀизецин букӀун нижер помидор. ЛъикӀни кколарха ниж, бичиз бикӀунха нижер, нижер кванайзе гӀагарлъалъиги кӀолха ниж садакъаде, гьедина букӀунха. Щи хайруги гӀемериси гӀадамаз айлаха, мугӀруда гӀура магӀарулаца магӀарда гӀиги, гӀалахалда боцӀиги хьихьилин, гӀанкӀу хӀелеко гӀезелилан. Нуж помидор гӀезолин. Кин бичӀчӀизегьул гьеб? Кин, Иласхан, рокьи бижизе кколев чиясул? Яги дудаго гьадин берцин букӀин, гьадин лъикӀ букӀинилищ ккара? Яги интересный къайдалъ гӀезол нигӀматищ вугев? Дун Хасавюртовский районалъе дунго. Нижер дова помидор аслияб хӀалтӀизул культура кӀун дун гьитӀинахъго. Гьанже гӀадамаца парникалги гьун вукӀанха, дир яцалъулги вукӀу, дия парник вукӀана, гьанже тумуха гъозго, куцӀанзалда ран вуго. Ну, ила нижецаги интересалъе гъозги советовать гьунха, багӀар ракӀал ругин, бакъ вукӀине кӀалгун хасулги риитги, цо попробовать щайил гьолларилдилан. Жодоца малъизе малъил, ухудги жо кинан гьолел. Гьединан гьонха нижеца эб тӀаго нижее. Зарал ккарайищ? Зарал ккечӀо нижее, илъул ракӀ гурхӀичӀо нижер, тӀад прибыль хайир ккун гурго нижее илъул зарал ккечӀо. Пачалихъалсан щиб кумек щвара нужее гьаб парник гьабуралъухъ? Гьаб сагӀат гӀемер программай руго, росдал магӀишаталъул ботӀада, гӀи-боцӀи гӀезоралъухъ, парникал гьавуралъухъ, кьолел хас дотациял руго. Нужее гьелъул рахъалъ кумек щварайищ? Нижее гьелъул рахъалъ щиниги щвечӀо, нижее пачалихъалсан щиниги кумек букӀинчӀо гьелъул. Я материальный букӀинчӀо, я гьадинго цӀул-цӀай. Ну, гьеб суалалъе районалъул росдал магӀишаталъул управлениялде ун яги цоги-цогидаб бухьинал хӀалтӀизабунги ратиларо. Нилъер районный глава Задиевас абуна жиб жиданлъалде авлан дун как районный депутатги вилълъала, дова вихьарахъги авлан, киго данлъалде авлан документал кьедили, кинабго данделъи гьес районалде щиб гьавулев вукӀаниги, гьес жиб жинухъ тӀад вахъинулан документал кьедили, жиндец дуе гьеб жо гьоледилан. Досда бихьана, дов вачӀунги вукӀана, къо бихьун гьабулев вукӀин, магӀишатги бихьана баду, довго вачӀунана, Хважа-ХӀажиявго вачӀунана. Гьани теплицалде щвана ил, гьанже эс абулан гьабидил документал кьедилана. Дирго хадуяхъахъе кьечӀо гьадиц гьабичӀо, жеги гьелединан буго пока. Система. Хадубккун Илясханги Мадинаги щаллъун рихьизе гьуле, кӀуди-кӀудияб парникалги рагьун, гьеб гьаада помидор оцел гӀезавулелъунищ, яги росдал цо хаса хур хералъул бутӀа тӀаде босунищ, яги гӀи-боцӀухъайлъунищ? Кинал руги къасдалги, анищалги, мурадалги? Нижеца цолъ дело развивать гьайзе бокьинаха, но материальный возможность нижер дица авурихъа арцеяго ахъе гьечӀоха гьасагӀат нижер илъул. Ну, газги росулъ бачун бугунани, гьединан ресурсалги нижер щолел ругунани, нижеца дайги тӀадбакӀги гьун, дайги развиватьги гьун, хасулги помидор букӀун хӀал гьавиланха. Гьайзе бокьинаха нижер гьединан. Дуниялалъухъ инсан чанго батӀи-батӀияб къагӀидалъ ралагьизе бегьула, амма БуцӀра росулъул Ильясхан дуниялалъухъ балагьулеб къагӀида буго хасаб, лъиданиги релълъинчӀеб, жиндиего хасиятаб. Аллагьас инсанасе кьураб щибаб гьунаралъ бихьизабула жиндирго гьеб гьунаралъул заман. Чода тӀикъва кьабизе махщел бугев чиясул заман батӀияб букӀана. Компьютеразда хӀалтӀизе лъалев чиясул заман батӀияб буго. Гьединго Советский пачалихъалъул хъулухъаздаги хӀалтӀун хӀалхьиялде арав Ильясханица тӀаса бищараб махщел батӀияб буго. МагӀарулазе гӀадатияб гӀи-боцӀи гӀезаби гуребги, лъарагӀ мохмохилан абулеб помидор гӀезаби. Ильясхан, цойги помидор гӀезай гуриги дур гьанир рихьулел гургуралги, цинги гӀи-боцӀиги вугищ дур? Росдал магӀишаталъул, цоги-цогидаб бутӀадалъулги батилаха дур цо гьудул лъикӀго гурищ? Дир гьечӀеб жо щибниги гьечӀо магӀишаталъул. Дир гӀакаги букӀуна, рахьги букӀуна, дир хӀанги букӀуна, чи чахъухъухъги букӀуна, элги жакъа магӀарде ан нижер мегъги къан, гьеб гьесикъин жо дица кидни толар гъербел. Кидун хӀалтӀулев вукӀаниги, щи гьавулев вукӀаниги, хозяйки хӀалтӀулего, гьанже дадани жо гьеб радал лъималазе рахьги, хӀанги, гьедин дудин жо букӀун дир. Натуральный жо бокьун гьол. БукӀун дир. Хурги бекьули, бокьги бахъули магӀаруллъиялда хӀалтӀунар гурищ? Гьаб бел хӀалтӀизе лъалха гъербел. Ну, мегӀерисе гӀолохъаз олха, нилъер районалда гьабизе хӀалтӀи гьечӀила, цинги хӀалтӀули бакӀал гьечӀила. Дуца гьедин чагӀазда щил эл, нужеца кӀийцӀу? Дица ал хӀалтӀизе хӀинкъизе ккеларилан, пробовать гьайзе ккелилан. ЦӀия-цӀия ва гӀодолъиял буго жоги аниги, кинаб букӀунеб бихьизе, пробовать гьайзе кколилан ал дица. Щайгурелъулха кин хӀалтӀи гьунаниги гьелда баракат лъолилан нилъер саллаллагьу МухӀаммад аварагасги абун буго, бицун буго, хӀалтӀизе гъира бугев чиясе чӀун гьечӀунани, гьесие тӀад бачӀунеб жо дагьлъуларо цӀикӀкӀун гурго. Дие бокьиланха ахиралда районалъул гӀолилазеги, район цояздехун вуссун ратизе гьула жакъа нуж руго гьаб ишалъул тӀоцебесеб гӀезез лъугьарал чагӀи. Нужер пожелание, щиб айилев вукӀара, кинаб балъголъала рицин вукӀара, щиб гьайил айилев вукӀара, щиб тейил айилев вукӀара гӀолилаздехун, район цояздехун вуссун. Дица абилан гъербек, гьале дица дир гьудулал магъзаги, кӀалъана чӀарагъуздаги ану, гьабад рассада бугилан, буго рассада, гьадинан гӀумачӀени, гьани гьоркьосан цо 1000 гванс рассада тел. Гъоркьисала хвара нижецаго ичӀчӀун бугана, лъикӀ помидорги лъун бан, гьебги кьелан, бицин кколей жоги дид гьикъар жо, дица киду бицине бицун. Дица малъиланха, кинан алъул тонкостал, конечно, рукӀун. Алъул 5-10 минуталда бар жоги чанги вугун алъул гъербек. Щай аб вовремя гьаб гордал, лъеберал хаду горду гьабада, гьаб жо дица рагьичӀун вовремя. Гьаб жо цохӀо къвал жани, цо борохьги жо бан хвезе гьолоб. Гьелъул система вугун, тӀай тӀинкӀул жо бищун бегьулай жо. Гьанже гъо температура къезе ккол чанго батӀияб жо вугун гъербек. Диргоцин, диду тӀоцебе лъалинчӀо, лъугьа тӀасан тез кколун гъо гордал. Гьагущин хӀалтӀиги ун гьанже лъугьа тӀаде вахун дол гьавма жолар. Диде гьикъараса, сон церекъ цо вас кӀалъаван чӀунган хунзахъ вас, дица досда бищун це кӀиго горду тӀасан тиян. Цо гӀисикъин, парникал гьавилател дозги. Васан гьединан авун. Ну, нилъего бокьани пер, бокьани ражи, бокьар жо гӀезизе. ГьитӀин теплица рокъор ругун, лъикӀ ругинаш гьагъирбегоц. Лъар жо диде, лъар жо дица малъила. ГӀемер жо лъар чи дун гуро, ну, лъар жони малъила гьагъирбегоц. Ну, рокъор лъималазе букӀине натуральный продукт гьанже, гӀемер химияги гьолиго къанагӀат жо ишха, гьитӀиналасан байбихьун, гьитӀин парникаласа байбихьун бокьанани, прибыль тӀай щвезе бокьанани, дополнительный доходги бокьанани, гьайз бегьилищха развивать, а так рокъо хӀалтӀизаризе продукция букӀине, дица пожелать гьалха гьединго начинать гьайзе помидорги, охцерги, цоги-цоги нигӀматал овощалги рокъого гӀолил ясацги васацги гӀезайсаха парникалъул. ГьитӀин парникги гьун, ну, хадув цо да освоить гьораха, да гьалиланги кканани расширить гьайзейилаш. ЦохӀо помидор-огъцил гӀезабиялда къокълъуларо Ильясханил ва Мадинатил магӀишат гьаби. Цогидалго росабалъ ругел гӀадамазго гӀадин, гьез гӀезабулеб буго гӀанкӀу-хӀелекоги, гургуралги, гӀи-боцӀиги, хъурх-херги. Гьаб гьечӀин, доба гьанисан кумек щолеб гьечӀилан зигардулеб хасиятги гьеб хъизаналъул гьечӀо. Бугеб, Аллагьас кьураб нигӀматалде шукруги гьабун, гӀумру гьабулеб хъизан бугилан тана дица гьел. КьечӀого, гьабичӀого тиларилан пачалихъ чӀанани, гьез кьуралдасаги инкар гьабиларилан бицана диргун букӀараб гара-чӀвариялда Ильясханица. Ахиралдаги бокьилан, гьаздаса мисалги босун, цогидал районцоязги жидеего хасиятаб бокьараб нигӀмат гӀезабулеб парникал рукӀа, курзал рукӀа гӀезаризе, рикьизе. Химикатал гъорлъ ругел нигӀматал кваначӀого бацӀцӀадаб жидецаго гӀезабураб продукция жидерго хъизамалъе букӀунеб хӀал гьабизе. Гьеб гӀезабулел гьаб передачалъул гӀайибиял Ильясхание ва Мадинатие бокьун буго ахиралдаги гьабулеб ишалъул цебетӀей, рокъоб парахалъи, чорхое щулияб сахлъи ва ракӀалда ругел мурадал тӀурай гьаризе. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ нужее баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хириял районцоял.